Demam itu bukan penyakit, itu gejala. Iya. Batuk itu gejala, itu bukan penyakit. Gitu. Orang bilangnya, "Oh sakit batuk," gitu, itu bukan sakit, itu gejala. Gejala untuk sakit apa? Macam-macam. Ya kalau kalau kita bicara penyakit yang disebabkan karena virus, itu kan gejalanya mirip-mirip. Iya, Makanya betul. ketika kemarin waktu Covid belum pulang ke Wuhan, ya itu kan segala macam orang sakit kita bilangnya Covid. Karena apa? Karena Oh. itu base-nya virus. Nah, virus itu adalah self limiting disease. Dia akan sembuh ketika kita punya daya tahan tubuh yang baik. Artinya yang perlu kita fokuskan adalah imunitas kita, bukan menghindari virus Covid. Mmm. How could you avoid it? Iya. How could you avoid it? There's no way. Tapi kamu sebagai dokter pro vaksin atau enggak?